Республика хыпарсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ял хулана тӑрантарать. Мускавра «Ылтӑн кӗркунне» ятпа аграрисен куравӗ уҫӑлчӗ. Чи сӑваплӑ професси. Вӗрентекенсем паян саламсем йышӑнаҫҫӗ. Халӑха пӗрлештерекен вӑй. Чӑваш наци конгресӗ чӑмӑртаннӑранпа 25 ҫул ҫитет. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Мускавра пулнӑ май Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Канашӗн ларӑвне хутшӑнчӗ. Ӗҫ ушкӑнӗ бизнеса аталанма ҫителӗклӗ майсем туса парасси пирки калаҫнӑ. Кун йӗркине кӗртнӗ тӗп ыйтусенчен пӗри Раҫҫей регионӗсенчи инвестици илӗртӳлӗхне лайӑхлатасси пулнӑ. Раҫҫей регионӗсемпе пуян, регионсен хӑйсен пуянлӑхӗ пуртан. Ярославльте пурӑнакансем чӑкӑтпа сӑйлаҫҫӗ, Камчатка тӑрӑхӗнчисем пулӑ таврашӗпе. Чӑвашсем аш-какай апачӗпе. Ылтӑн кӗркунне ятпа Мускавра ҫулленех иртекен куравра регионсем хӑйсен ял хуҫалӑхри ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Ӗҫме-ҫиме туса илессинчен пуҫласа пахча ҫимӗҫ янтӑлакан техника таранах кӑтартаҫҫӗ. Мускаври курава Чӑваш Енри 26 предприяти хутшӑнать. Вӗсем 64 тӗслӗ номинацире хӑйсен продукцине тӑратнӑ. Ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансене тата чӗр тавартан апат-ҫимӗҫ хатӗрлекенсене ҫул уҫма пулӑшакан курав пирки Мальвина Петрова каласа парать. Чӑваш Енре туса кӑларнӑ аш-какай, сӗт-ҫу, пылак апат-ҫимӗҫ куҫа илӗртет те туянма хистет. 75-мӗш павильонта ҫын татӑлма пӗлмерӗ. Чӑвашсен таса та тутлӑ ӗҫми-ҫимине ытлашши ырлама та кирлӗ мар. Пахалӑхлӑ апат унсӑрах сутӑнать. Мускавра пирӗн пирки аван пӗлеҫҫӗ иккен. Очень, очень востребовано на рынке. Чӑвашра кӑларакан продукцие Мускавран иртекен ярмаркӑсенче 2012 ҫултанпа тӑрататпӑр. Унтанпа вун-вун чӑваш предприяти Мускав пасарӗнче тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнчӗ. Юрма пек агрохолдингсем, фермер хуҫалӑхӗсем пахалӑхлӑ апат-ҫимӗҫпе ырӑ ят ҫӗнсе илнӗ. Эп хам та, пытармасӑр каласан, чӑваш ҫӗрулмине кӑна туянатӑп. Пархатарлӑ чӑваш ҫӗрӗ ҫинче им-ҫамсӑрах ҫитӗнекен пахча ҫимӗҫпе тыр-пул Мускав сентрисем ҫинче йышланма тивӗҫ. Сергей Артамоновпа Сергей Архин алӑ пуснӑ килӗшӳ шӗкӗр хулари суту-илӳ лапамӗсенче чӑвашсене тӳлевсӗрех вырӑн йышӑнма май парӗ. Ҫак ассоциацине пула пирӗн республикӑри фермерсен тата пысӑк предприятисен Мускаври паянхи кун рыноксене тӑрса укҫасӑр, укҫа тӳлемесӗр ҫак вырӑнсене тӑрса хӑйсен продукцине сутма май парать. Вӗсем вырӑнӗсене те хатӗрлесе параҫ. Пӗтӗм ҫӗртре ӑҫта бесплатно тӑрса сутма пулать. Кунта ӗнтӗ ҫӗрулмине те сутаҫ, пахча ҫимӗҫсене килте мӗн туса илнине, чӑваш кӑҫатисене те сутаҫ хӑш-пӗр ҫӗртре. Ҫавӑнпа малашне те пирӗн ҫак пӗрле ӗҫленӗ, ну, пӗрле ӗҫлесси аталансах пырать тесе шутлатпӑр. Фермерсем валли услови туса пама тӑрӑшатпӑр май килнӗ таран. Ҫак куравра тата тепӗр килӗшӳ тумалла. Чӑваш фермерсене тыр-пул пуҫтармалли техникӑна йӳнӗрех хакпа туянма ирӗк параканнине. Ҫавӑн пекех Раҫҫей аграрийӗсем Чӑвашри панчасенче, тепӗр майлӑ каласан теплицӑсенче, пахча ҫимӗҫ тухӑҫлӑн пуҫтаракан предприятисене куҫ хывнӑ. Агрофирма Альдеевская вошла. Сирӗн Альдеевский агрокомплекс эппелнӗ тӑрӑх кашни ҫул икшер, виҫшер гектар ҫӗр хушса панчасем вырнаҫтарать, те пӗр-пӗр-икӗ ҫултан. Ҫавнашкал тата комплекс ҫӗклемелле терӗҫ-ха. Ыттисене паха тӗслӗх паракан ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен тӳпипе тытӑнса тӑрать те ӗнтӗ Раҫҫей экономики. Ҫӗршывра кӑҫал авӑртмалӑх 134 миллион тонна таран тӗш тырӑ пухӑнмалла терӗ Дмитрий Медведев премьер-министр аграрисене тав туса. Хуҫалӑхсене ураланмалӑх патшалӑх уйӑрнӑ 240 миллиард тенкӗ пин харама кайман. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Республикӑри ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 265 пин гектар ҫинчен пуҫтарса илнӗ. Ку вӑл мӗнпур лаптӑкӑн 99 проценчӗ. Вӑтам тухӑҫ гектартан 26 центнерпа танлашать. 21 районтан 13-шӗнче вырма ӗҫӗсем вӗҫленнӗ. Районти хуҫалӑхсенче ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра 6000 гектар ҫинче пухса илнӗ. Унӑн вӑтам тухӑҫӗ гектартан 217 центнер. Пахча ҫимӗҫе 800 гектартан пуҫтарса кӗртнӗ. Выльӑх апачӗ хатӗрлесси те малалла пырать. Хуҫалӑхсем 105 000 тонна утӑ, 282 000 тонна сенаж тата 100 000 тонна силос янтӑланӑ. Чӑваш Енри хуҫалӑхсем 79 000 гектар ҫинче ака ӗҫӗсем пурнӑҫланӑ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, пурӗ кӗрхисене 105 000 гектар акса хӑварма палӑртнӑ. Ял пурнӑҫне аталантарма патшалӑх ҫӑмӑллӑхсем парать. Ҫулталӑк вӗҫлениччен Чӑваш Енри 25 культура керменӗн сӑн-сӑпатне ҫӗнетӗҫ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Паваркасси ялӗнчи юсав ӗҫӗсем пирки Анастасия Алангина каласа парать. Культура керменӗ иккӗмӗш кил пекех. Ял уявӗ-и, ваттисен кунӗ-и, ял халӑхӗ кунта пуҫтарӑнать. Пӗрисем юрласа савӑнма, теприсем тус-юлташӗпе хыпарсене сӳтсе явма. Паваркассисем те ялан ҫапла пурӑннӑ. Культура вучахне мӗнле йывӑр пулсан та сӳнме паман. Ҫурта иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенче хӑпартса лартнӑ. Унтанпа юсав курман вӑл. Чун савӑнать пӑхса, татах килес килет. Шанатпӑр ӗнтӗ халӑх ку ҫӗнӗ клуба курса нумай ҫӳреме пуҫлаҫ. Тахҫанах кӗтнӗ ҫула ҫакӑнта савӑнса кӗтсе илессе питӗ шанатпӑр. Ялти культура ҫурчӗсене ҫӗнетмелли федераци программипе клуба 1 миллион та 200 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Унпа ҫурт тӑррипе тулаш енне юсанӑ, шалтан хӳмесене тирпейлесе сӑрланӑ, ҫутӑ тата хутса ӑшӑтмалли тытӑма ҫӗнетнӗ. Анчах ҫак укҫа пур ӗҫе вӗҫлеме ҫитмест. Ҫавна май республика хушма пулӑшу уйӑрма палӑртнӑ. Сметӑпа халь 300 пин халь турӑмӑр ӗнтӗ. Маччине сарапӑр-ха ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ меслетсемпе ӑшӑтма утеплить тӑватпӑр ӗнтӗ мин плитасемпе и алӑкӗсене ҫӗнӗрен лартасшӑн. Ялти клубсене ҫӗнетме Раҫҫей Федерацийӗн хыснинчен республика 38 миллиона яхӑн укҫа илет. Ӑна юсав ӗҫӗсене тума та, музыка хатӗрӗсене туянма та параҫҫӗ. Ҫак проект вӑл пирӗн 18-мӗш ҫулта та пулать. 19-мӗш ҫулта та, 20-мӗш ҫулта та. Мӗншӗн тесен виҫӗ ҫулхи финансовый проектне Россия шайӗнче пӑхса тухса республикӑпа пӗрле. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Рифат Фаткуллин, Арена Гавилян. Вунӑ ҫул каялла Шупашкарта влаҫ тытӑмӗпе халӑха ҫыхӑнтаракан ҫӗнӗ пулӑм йӗркеленнӗ. Тӗп хулари территорисене пӗрлештерекен пирвайхи халӑх хӑйтытӑмлӑхӗ Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче ӗҫе пуҫӑннӑ. Ҫак вӑхӑтра пӗрлешӳ хастарӗсем тӑрӑшнипе микрорайонта нумай улшӑннӑ. Звездный территорири халӑх хӑйтытӑмлӑхне 36 нумай хваттерлӗ ҫурт кӗрет. Ун ӗҫне вунӑ ҫул Татьяна Тихонова ертсе пырать. Хӑйтытӑмлӑх канашӗнче тепӗр 13 ҫын ӗҫлет. Вӗсен пуҫарӑвӗпе Ягер бульварӗнче ӳнерҫӗсен аллейине тунӑ. Тавралӑха тирпейлесе тротуарсене юсанӑ, саксемпе палӑксем лартнӑ. Пӗрре мар халӑха пӑшӑрхантаракан ҫивӗч ыйтусене депутатсемпе район тата хула администраци ӗҫченӗсем патне илсе ҫитернӗ. Халӑхӑн пушӑ вӑхӑтне йӗркелеме те пулӑшнӑ. Пирӗн халӑх ахаль лармасть. Кружоксем ӗҫлеҫҫӗ, концертсем ирттереҫҫӗ. Аллейӑра халӑх ирхине зарядкӑна тухать. Пилӗк ҫурӑрах уже кунта халӑх пуҫтарӑнать. Ваттисем те, ҫамрӑккисем те. Нумайӑшӗ скандинавский ходьбапа заниматься тӑваҫҫӗ. Тӗп хулара пӗтӗмпе 58 ТОС ӗҫлет. Кунта кӗрекен ыркӑмӑллӑ ҫынсене укҫа тӳлемеҫҫӗ. Анчах вӗсем паянхи кунпа пурӑнмаҫҫӗ, яланах ыранхи пирки шухӑшлаҫҫӗ. Хула администрацийӗ те ТОСсенчи пӗлтерӗшлӗ пуҫарусене ырлама тӑрӑшать. Кӑҫал ҫеҫ 5 миллиона яхӑн пулӑшу уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Галина Титарчук, Расиль Мухаметов. Шупашкарта 2000 ытла кил картишӗ. Вӗсене тирпей-илем кӗртме хӑтлӑ тавралӑх йӗркелес программа пулӑшать. Унпа килӗшӳллӗн малашне ҫурт таврашӗнчи пурлӑха электронлӑ майпа ҫырса шутласа пырӗҫ. Шӑтӑк-путӑк асфальта юсамалла-и, ҫӳп-ҫап савӑчӗсем ҫук-и, хӑрӑк туратлӑ йывӑҫсемпе тӗмсене тасатмалла-и, ӑҫта мӗнле ҫитменлӗх пуррине унччен вырӑна ҫитсе килмеллеччӗ. Халӗ вара интернет урлӑ ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх патшалӑх информаци системине ҫеҫ кӗмелле. Калӑпӑр, Ленин районӗнчи Байдул урамӗнче вуннӑмӗш ҫурт умӗнче чӑрӑшсем ӳсеҫҫӗ. Вӗсене сӑн ӳкерсе илмелле те электронлӑ программӑна кӗртмелле. Ҫак программа пулӑшнипе кил картишӗн хӑтлӑлӑхне палӑртма, ӗҫсем тунӑ вырӑнта укҫапа мӗнле усӑ курнине те хак пама пулать. Электронлӑ программа ӗҫе самай ҫӑмӑллатать. Пӗр кил картишӗнчи пурлӑха шутласа тухма 40 минут ҫителӗклӗ. Пӗтӗмӗшле вара тӗп хулари картишсене ҫак эрнере шутласа пӗтермелле. Тавралӑх илемлӗ те таса пултӑр тесен вара хваттер хуҫисем те самай пулӑшма пултараҫҫӗ. Ҫуртра пурӑнакансем пухусем ирттерсе хӑтлӑ тавралӑх программӑна хутшӑнма хатӗр е хирӗҫ пулнине сасӑласа палӑртмалла ҫеҫ. Тавралӑха хитрелетес тесессӗн, ну, пиртан питӗ нумай килет. Хитрелетмешкӗн, ну, пулӑшаҫ пира мӗнӗсем те ыйтсассӑн пӗтӗм качелисем, темсем тумашкӑн чечексем лартатпӑр, клумбӑсем мӗн тӑватпӑр. Жительсем питӗ ӗҫлеме тӑрӑшаҫ, хитре пултарассишӗн хамӑр мӗнсене, хамӑр пурӑннӑ вырӑнсене. Нимӗнле ҫирӗп йышӑну та лавкка сентрисене суя тавартан тӗпӗ-йӗрӗпех тасатаймасть. Ку патшалӑхшӑн та, тӳрӗ кӑмӑллӑ сутуҫӑсемшӗн те чи кӑткӑс ыйтусенчен пӗри. Контрафакт продукци туянаканӑн сывлӑхне те самай сиен кӳме пултарать. Ҫакнашкал тӗслӗхсем час-часах тӗл пулаҫҫӗ. Шупашкарта эрех вырӑнне спирт шӗвекӗ сутнӑ икӗ арҫынна судпа айӑплаҫҫӗ. Вӗсем иртнӗ икӗ ҫулта Казахстанран Чӑваш Ене суя продукци кӳрсе килнӗ. Кун пирки Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗ пӗлтерет. Февралӗн 17-мӗшӗнче «Газель» автомобилӗсемпе маркӑламан продукци илсе килнӗ чухне ҫак ҫынсене тытса чарнӑ. Следствипе оперативлӑ ушкӑн айӑпланакансен Шупашкарти тӗрлӗ районта вырнаҫнӑ гаражсемпе хваттерӗсене тӗрӗсленӗ. Уголовлӑ ӗҫе пӑхса тухнӑ май хими тата криминалистика экспертизисем ирттернӗ. Вӗсен кӑтартӑвӗсем туртса илнӗ продукци потребительсен пурнӑҫӗпе сывлӑхӗшӗн хӑрушӑ пулманнине ҫирӗплетнӗ. Следстви ӗҫне 50 ытла свидетеле явӑҫтарнӑ. Следователь ыйтнипе айӑпланакансен автомобилӗсене арестленӗ, айӑпланакансен тӗлӗшпе килте хупса усрамалли мера йышӑннӑ. Паян Вӗрентекенсен кунӗ. Пирӗн ҫӗршывра учительсен кунне 50 ҫул ытла паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак кун кашни шкулта, кашни класра салам сӑмахӗсем янӑраҫҫӗ. Шупашкарти 61-мӗш шкулта та ҫак куна яланах хӑйне евӗр паллӑ тума тӑрӑшаҫҫӗ. Кӑҫал акӑ пӗр паллӑ кинофильма евӗрлекен уяв йӗркеленӗ. Ҫулленех юпа уйӑхӗн 5-мӗшӗнче учительсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Шупашкарти 61-мӗш шкулта вӗренекенсем 20-30-мӗш ҫулсене аса илнӗ. Учительсене те ҫакнашкал тӑхӑнса килме хушнӑ. Шкула та илемлетме манман. Шкулти кашни пӳлӗме тӗрлӗ тӗслӗ хӑмпӑсем, хӑюсемпе чечексем илем кӳреҫҫӗ. 61-мӗш шкул ачисем вӗрентекенсем валли паян кӑсӑклӑ уяв программи хатӗрленӗ. Пӗр кунлӑха вӗрентекенсем Голливуд ҫӑлтӑрӗсем пулса тӑчӗҫ. Хӗрлӗ кавирлӗ ҫулпа утса тухрӗҫ. Ачасем вара коридорта юратнӑ учительсене хапӑл туса кӗтсе илчӗҫ. Малалла пурне те уяв ирттермелли аслӑ пӳлӗме йыхравлаҫҫӗ. Паян учительсен тивӗҫӗсене аслӑ класра ӑс пухакансем пурнӑҫлаҫҫӗ. Ачасене вӗрентеҫҫӗ, уяв ертсе пыраҫҫӗ, шкулти йӗркене те вӗсемех тимлеҫҫӗ. Учительсем тӗп вырӑнта. Вӗсенчен кашниех ачасен пӗлӗвне ҫӳллӗ шая ҫӗклессишӗн ӗҫлет. Тӑван ҫӗршыва юратма, атте-аннене хисеплеме, ырӑпа усала уйӑрма вӗрентет. Ҫак профессире ырӑ чунлисем кӑна ҫитӗнекен ӑрӑвӑн шухӑш-кӑмӑлне ӑнланаҫҫӗ, йывӑрлӑхра тӗрлӗ сӗнӳ пама тӑрӑшаҫҫӗ. Малтан врач пуласшӑнччӗ. Врач пулма май килмерӗ те, тӳр килмерӗ те, учителе вӗренме каяс терӗм. Ҫавӑн пек вара 30 ытла ҫул шкулта ӗҫлетӗп. Паянхи кун ачасем, паянхи кунри ачасем питӗ сӑпайлӑ темелле ӗнтӗ вӗсене, питӗ вӗсем нумай пӗлеҫҫӗ. Халь интернет пур, вӗсем хӑйсем те каласа пама пултараҫҫӗ пире тӗрлӗрен япаласем, мыскарасем. Питӗ мана ку шкулта ӗҫлеме килӗшет. Ачасем питӗ-питӗ лайӑх пирӗн. Парта хушшинче ирттернӗ вӑхӑт кашни ҫыннӑн асӗнче яланлӑха юлать. Чӑваш Енри вӗрентӳ тытӑмӗнче 22 пин ытла вӗрентекен тӑрӑшать. Хӑйсен пархатарлӑ тивӗҫне вӗсем куллен-кун чыслӑн та чунне парса пурнӑҫлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Игорь Зверев. Еплерех туять хӑйне паян чӑваш тӗнчи? Тӑван чӗлхене упраса аталантарас тесен мӗн тумалла? Чӑваш наци конгресӗ ҫак ыйтусемпе чӗрӗк ӗмӗр ӗҫлет. 25 ҫулта мӗнлерех улшӑнусем пулнӑ? Хальхи лару-тӑрӑва конгресс хастарӗсем еплерех хаклаҫҫӗ? Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Чӑваш Ен малашлӑхӗ, тӑван чӗлхе пуласлӑхӗ, наци шӑпи пирки паян сахал мар калаҫаҫҫӗ. Ҫак ыйту унччен те ҫивӗч пулнӑ. Ӑна татса парас тесе халиччен чылай йышӑну тунӑ. 25 ҫул каялла Шупашкарта хастар чӑвашсем конгресс йӗркелес тӗллевпе аслӑ пухӑва пуҫтарӑннӑ. Ҫав кун тӗп хулана Раҫҫейрен тата урӑх ҫӗршывсенчен пӗр пине яхӑн ҫын килсе ҫитнӗ. Юпа уйӑхӗн саккӑрмӗшӗ Чӑваш наци конгресӗ йӗркеленнӗ кун шутланать. Ҫӗршывӗпех ун чухне ҫак юхӑм анлӑн аталанса пычӗ. Питӗрет хамӑр кӳршӗсем панчӗ, тутарсем, пушкӑртсем, ӑна мӑкшӑсем те питӗ ҫав хатӗр ҫивӗч ҫӗклерӗҫ хӑй вӑхӑтӗнче. Вот. Ну, ӗнтӗ тата ытти ҫӗрте наци республикисенче, паллах, эпир чӑвашсем вӗсемпе пӗр тан тӑрса, пӗрле пулса, пӗр шухӑшлӑ пулса ҫав ыйтусене ҫакӑн пек структура туса, Чӑваш наци конгресӗ туса малалла та татса пама майсем шырама тӑрӑшрӑмӑр. Аслӑ пухура Чӑваш наци конгресне ертсе пыма Патшалӑх Канашӗн культура, вӗрентӳ тата нацисен хушшинчи ҫыхӑну комитечӗн пуҫлӑхне Атнер Хусанкая шаннӑ. Таҫта та пур чӑвашсем. Вот вӗсене пӗрлештерме ну, пирӗн, пире кирлӗ пулнӑ тӗрлӗ тытӑм тейӗпӗр. Вот тытӑм, вара ҫав тытӑм ҫав Чӑваш конгресӗ пирки шутлама пуҫларӑмӑр. Чӑвашсене пӗрлештерес, чӗлхене, культурӑна аталантарас ыйту ҫулсем иртнӗҫемӗн ҫивӗчленсе ҫеҫ пырать. Паянхи ӑру чӑвашла сахал калаҫать. Ҫакӑ хулара кӑна мар, ялсенче те сисӗнет. Ятарлӑ йышӑнусем те пулӑшмаҫҫӗ. Наци туйӑмӗ хавшанин сӑлтавне тупма ҫӑмӑл мар. Йывӑрлӑха татса парас тӗллевпе конгресс хӑйӗн ӗҫне тӗрлӗ тытӑмра вӑй хуракансене явӑҫтарма тӑрӑшать. Нумай-нумай халь чӑвашсем пӗлеҫҫӗ. Вот пур ҫамек Чӑваш наци конгресӗ организаци вӗсем. Унта Ҫӗпӗртен, таҫтан, унтан, кунтан килеҫҫӗ ҫынсем. Вот пурпӗрех тӗп вырӑн кунта пирӗн чӑвашлӑха аталантарма вырӑн, пурпӗрех кунта пирӗн вот ҫакӑнта. Чӑваш Республикинче, Чӑваш наци конгресӗнче. Вот. Ну, тумалӑсем, паллах, татах та пур. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш наци конгресне Николай Угаслов ертсе пырать. Тилхепене тӑватӑ ҫул тытса пынӑ тапхӑрта кунта чылай улшӑну пулса иртнӗ. Конгресс хастарӗсем социаллӑ пурнӑҫпа экономикӑра та, политикӑпа культурӑра та палӑраҫҫӗ. Пайташсем наци аталанӑвне ҫӗнӗ хӑват кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑвашсем йышлӑ пурӑнакан вырӑнсенче час-часах пулаҫҫӗ. Унти лару-тӑрупа паллашса пӗрлӗхсене пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Кӑҫал, сӑмахран, конгресс тӑрӑшнипе Мурманскран Байкала ҫити ҫулҫӳрев йӗркеленӗ. Ырӑ ӗҫсене асӑнса пӗтереймӗн. Апла пулин те ку ҫителӗксӗр. Наци шӑпине пӗр тытӑм ҫеҫ татса парайманнине шута илсе кашнин тӑрӑшмалла. Таҫтан аякран пуҫлӑх темӗн хушасса кӗтмелле мар, пурин те пӗрле кар тӑрса ӗҫлемелле. Наци конгресӗн хастарӗсем черетлӗ аслӑ пухӑва хатӗрленнӗ май ҫак шухӑшсене тепӗр хут ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.